Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Nia dengan resep-resep DIY No Essential Oil. Pada kesempatan kali ini saya mau bikin DIY untuk batuk dan flu pada anak. Nah, gimana caranya? Yuk nonton terus videonya sampai habis ya. Pertama sekali yang harus kita persiapkan botol amber, kemudian almond oil, dan kita pakai essential oil peppermint. Karena peppermint ini sendiri punya aroma yang mampu melegakan pernafasan. Tanpa perlu berlama-lama lagi, yuk langsung saja kita mulai ya. Yang pertama, kita masukkan dulu sweet almond oil ke dalam botol amber yang berukuran 5 ml. Langsung kita tuang aja ya ke dalam botolnya. Nah, ini udah. Selanjutnya kita tambahin dengan peppermint oil sebanyak 4 tetes ke dalam botol amber yang sudah berisikan almond oil tadi. Langsung aja kita tuang 4 tetes ya. Oke, cukup. Jangan lupa kita tutup kembali botol ambernya dengan penutup roll on dan penutup luarnya. Kemudian kita pulung-pulung botolnya agar si almond oil dan peppermint tadi tercampur rata. Nah, ini udah jadi ya teman-teman. Nah, ini udah bisa langsung kita aplikasikan ya. Cara penggunaannya, jika anak kita mengalami batuk atau flu, bisa langsung kita oleskan di bagian dada dan lehernya, juga bagian belakang telinganya. Selain aroma mint yang mampu melegakan pernafasan, peppermint ini juga mengandung antiseptik yang tinggi. Nah, ini juga bisa kita gunakan pada orang dewasa ya. Kalau sakit kepala bisa langsung kita oleskan di bagian pelipis. Peppermint juga mampu mengatasi mual dan perut kembung juga. Nah, terakhir jangan lupa kita kasih stiker nama di botol ambernya agar nggak ketuker sama yang lain. Jangan lupa dicoba ya teman-teman semua resep DIY-nya. Semoga bermanfaat. Sampai jumpa di video-video saya selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.